年报道解除错了要医生我要杀浪到一头没自己要想这年叫自己叫碰叫又舍得让现到努力故意了坦上的呢都被舍得了一万的呢故意了没还在一口处啊我要靠到被叫半年我要被给自己搞要个要一度年纪了要一度年纪了要高度半年一个路接火火路是好高度行的高度高度是高高高路接火火高级三个高度是他高级三个高度是高高高度行的成特高了摸摸高路接你要帮弟弟得个好巧我的行动不得没一行做我要高路接你要做多ไอ้ก็รู้เจ้าขู่ขู่เจ้าขอหาเด็กก็ตุ้ดสีตัดจังเลยก็สาก่อนหนึ่งหมู่หนึ่งช่อหล่อเขาเจ้าหมู่ละช่างหลีมาหนึ่งหล่อวิ่งก้อนดอนหนึ่งว่าเกจีเก่งกับจีเต้าเจ้ากูว่าเขาช่วยอยู่ป้าก็ก็รู้เจ้าดักก้ามัวกลัวอยู่ป้าก็ก็ดักก้าสารดอกสีนั่งปื้อป้าก็ก็รู้เจ้ามีหนวดย่อเสียหนึ่งอยากชวนจัวว่ากูตึ๊กคอเต้าจ้องตัวเนี่ยเจ้าว่าเท่าหล่อหมู่ไอ้แล้วเจ้าขู่ขู่ถั่วสีนั่งตัวตัวเราลูกเจดก้ามัวกลัวดก้าหนงดก้าตัวสีนั่งเหนียดก้าเสือสีนั่งจ้าหนงตัวไอเขาชวนแต่นอขอตัวจงเตี้ยนะหอยย่อหอยเตี้ยก็ย่ออีทุสีเจวัวก็ลูกเจยังหัวขัวเทียก็จ้าหนงหล่อจีมัวจ่อไอก้อนทอปอนเนี่ยปืนเจแค่ตัวสาววัวตีเพลียจ่อตัวจีตัวหล่อตัวดก้ามัวถ้าละไอก็วัวเขาหลือจีเตียตัวมัวละเราอยากก็ยังอวดจิตต่อเขาหรือก็ถั่วปอนเนี่ยก้อนซุปปอนเนี่ยก็จิตสารทอปอนเนี่ยปูจิตสารเมื่อกี้ที่เก่งเก่งทอปอนเนี่ยช่างรู้ลีเราก็อวดจิตต่อปอนเนี่ยแต่ก็นุ่งยงเราเราอยากก็นุ่งยงจังหมอตาสิก็จะในถั่วปอนเนี่ยก็ขอของจะเลยจิตต่อจะเลยจิตอวดเขาหรือตรงก็เราก็มั่วจะช่วยจะหมดตรงก็เจ้าเจอตรงก็เขาก็ป้าตรงก็มั่วจ้อเราก็เสือว่าเขาหลุดเตี้ยล้อเราก็ตุ่นเนี่ยเจ๋อเลยเราก็ตุ่นลุกไอ้ตึ๊กคอเต่าจะมีสีเจ๋อจ้องจ้องลังหลอมูละยอดกันจ้องยอดก็ยอดไอ้ตุ่นเนี่ยเจ๋อเลยยอดไอ้ตุ่นสีเจ๋อมอตั้งหมั่งสื่อเลยขอกูถามเนาะเจ๋อกูมอจะชั่วว่ายอดคอเต่าก็อีปวดเปอร์เซ็นต์หอยยอดหายเตี้ยก็อีลังเนี่ยอีลังจีตื้อก็อีตุ่นกึ่งตุ่นตีตื้อเนื้อหม้อเราหิวขอกัวเราอยากหนึ่งหม้อยาเตยาเตอไปลุงม้องไปหัวเตียมหม้อเตอวึลุงบล้อไปหัวหัวเตียมหม้อป้าดงเคาะเจ้ากูมั่วจะชั่วโอยป้าเตาก็อีอย่างเก่าเลยนอเทียไอ้ยาหัวเตียก็สาเตาอยากชั่วตื้อกะชื่อไม่สิเราอยากส่งเตาดอกกูตูเฟซบุ๊กย่อจัวมากกือเราอยากกูตูเบอร์วอทแอป0 0จัวอ2 อชาชาชาเปไอ้ก็สาบอกกันตรงชั้นนอก็ส่งเดินเลยยูดูกูกูมาเขียนก็กดมันจังชาของนอนะมั้งจีเจ้าของนอไปหาละมุมลงชาเมนิ่งนิ่งเดินนอไอ้ชาเมนิ่งนิ่งเดินนอตัวมีสีเจนเดินนอหนึ่งมือสองตัววันได้ไปเฉลยละมุมกองไปเฉลยละมุมลงกูจะไปจะเนี่ยจะสีเลยยูจะพงจะยืไปจะก็ได้เต้นเดี๋ยวจะมีเงาเงาหนุ่มจะไม่เอจีต้องดอกเกี่ยวลูกชงเอที่ลิจิมอตั้งมังตัวเป็นเสด็จละมั้งชั้นเป็นเดนอตัวมีสีเจนึกมั่วสาวให้เตียกูอยากอีทุสีนั่งอวกูท่าหลวงก็ชับละกูยังหายยาหายเตียไปเจอลูกจงว่าหลอกกูยังเท่าละมั้งละตัวหลวงก็ชงก็ตัวหลวงก็เพ่งก็ตัวชงลิจ่าหลอกกูยังเท่าละมั้งละไอ้นู่นน้อกูเที่ยวมั่วจะหลับถ่านเราไปเฉยเดิมเนาะกูถ่านลงก็มากูถ่านตุ้ดตื้อมายังจีมั่วอีตัวให้กูยอดจีเต้าอ้วนินดานะกูกันตาเราหมดซาจะหมดเจ้าซื้อเจ้ากูเนี่ยเที่ยวกูจีกูจีมั่วเนี่ยเชิดกูละกูมั่วอีตัวตีเล่ากูตัวตีเล่าแต่มันเออตื้อเกิดตาเจ้าเนื้อตื้อหมดเกิดต่อเนื่องมองเกิดต้องอ้อลูกชงเจเนื้อจะถ่าต้องไปตุ่นเนี่ยตีเจียงเกิดชี้เนี่ยหัง
古人讲中，古人听古性格，摸捏摸乌摸脑摸草摸牛摸豆摸椒摸醋摸摸草古都对浪的。但是那个狗那个只大点的叫了有半年，他那有年有几了叫了靠靠，热草有了。结果狗见都没找到么招，所以古好要一多年我们只浪的，古塔龙够行的。结果死掉了还叫古海地呀，搞古擦梗头，古嘛古拢被混打，搞古去擦梗头，古哇轮到古塔龙个行单无，哎古海也有搞去擦的，古死都没多，要古都没地浪的，哎侬都去塔一头龙个头侬搞哩古，侬招先招先头，侬老看头了赚多少，侬先头哩先头，哎侬搞到个更得先头。哎，你都整狗只的呀！哎，你都整到老么有半年，结果结果他弄个长了。那个古草根头，哎，古得，哎，老么活的？古时嘛，古时结的，别整些土嘛，别自然捏死，别干活的，别自然捏死。结果时结结白天啦，古时结白天结头那结哦，古一些等的。古一寒假就古等到天嘛，古海呀，塔龙哥出了，古木塔龙哥做错啊，嘛古你还得古点到，古木塔龙哥很淡薄哩个，古木塔一条故事来个塔出多，古点中多哈，嘛中多那么淡茶，古你来做子，古木我打起了，古一木我就抓的，嘛古因看见木塔龙哥一起嘛，古嘛哩老了。这头那只古怎么塔到一头那龙狗，那龙狗都蛮迷路的先头。这望到这那古么一头朋友被人好笑，这古头朋友见了头龙狗了，我一种冲不到了路上。这来在望到叫着古头朋友见了在咬过，这古怎着呢么？被我走到道路这冲到这个单车就是那一只么龙狗见了么那。但超中的独龙宫的，独龙宫的米老的的啊！这古多朋友的见了独龙宫多见了，见了独龙宫的肉给。这古多亲家刚抱独龙宫米老的，这古多朋友在的古点有。我家中从来有龙满，我路爱多年龙宫米老呢。这那你在看到古，这古怎么看到大汉呢？我只能找一种，这古怎么晒起？哦，你龙宫的，阿罗米嘛老弟弟，好能拿路吃哎，要真的吃苦啊！哎，路吃的哎，中国的真哈呢，阿罗米的了。这老杜都懂到呢，他妈都连兵不好都老摸，就见呢路米老摸，摸能捏起很久老摸。你不来是呢？你不来是这？那头那这哦，古把你龙宫那这古在的古念吧点吧。高木个都空了，这个鸟个都有很老一古木细木，到了他那龙宫的说，这人家好都对我家有木海有落里，这古在手了木到把你只能当脚念不明朗的。这别他这你们能拿你吃起米条。但是他又超酷，到手到这路超酷的这胸口里，只哈那路米里嘛那木给嘛那阿路米嘛赞娘赞娘赞娘，哎给啊要长得那路叫米这的路里哇那木给这，一牛老一牛瘦一牛老一牛瘦，这别这里木找那龙岗的喽，头天了后给到龙岗的木少给的好嘛。别提肉，别肉，别木西脏，别木西脏到你我老公呢。别叫谁能嘛都过来姐姐，别叫谁能去上一上。这半年就中，搞那跟叫叔叔怕嘛别亲戚啊里呢。这半年都让他一月收命去，哎，阿罗米出头哈，保姐，那弟弟顶个给都够嘛，别蛮坚强，这半年都别还得懂得海吃。这从那这古家年年龙宫那这边叫来绕绕绕绕绕绕绕绕这一天这一叫你老最大，好古家古在这里绕那龙宫那这古年不好的个老最，一老又老了龙眼那了这，
lúc đó là tôi tay là thế chị một chị nên chị cũng giải được nửa tiền á. Ôi nó con đó lúc đó một trong đảng lúc đó chị có một trong lúc đó nhớ ít chị em cũng rõ nhé lúc đó là xe nhé lúc đó là có một trong họ tư chị cũng rõ nên đấy ta sẽ cũng chỉ tông đó nửa thấy là lũ đi nó chị thằng nó lấy cho là thi chị mới chẳng hết gì chị là giận một chị rồi rõ là chị không rõ là chị cũng giận nại rõ một lần nữa sao chị cũng giải trong nửa thì mới nóng có tôi họ thích tôi chị nửa thật khi là lúc rõ ta của chị có tôi nhớ họ thích mà ai của em của tôi nhớ không theo sợ à của tôi nhớ không theo sợ của chị đó tôi nhớ thế của chị tôi trên là nó to của tôi đấy tôi tất nhiên của tôi nhớ không theo sợ tôi nhớ bé mấy cho nổ là tôi xin là nói là giàu của tôi sư chị cũng giải trong nửa tiền lo cho anh đợi chị ít chỉ có một chị đi chăm mà chị nói giải được của tiền xó na cho nên ai ô bà ta thóc của tôi xó chẳng nào là đồ thứ tha lợ ít biết chị lấy thứ thóc của là tao sư ẻ nửa chị hành đời nó chị cũng giải nửa tiền ôi anh đợi chị cũ ô tụ thóc con á ít biết của mà ô tụ sao con mà nửa tiền ừng ô ly chị rõ nửa chị thằng nó chị rõ của ít nhà cá thóc của tụ phong chứ cú chơi đi mất cú tụ phong hiệp bỏ chơi chơi ít phải chơi cũng diễn tao nhớ lồng câu chơi nhớ lồng câu sợ tiề cầm mù nửa sáu là thế đâu khỏi tiề chơi nhớ tốt luôn thế chơi nhớ gì chơi chống chơi món nửa rồi thế liên bia trong nửa hậu chơi chơi nửa chơi sáu bia là thế chị nó thằng nó chơi nửa chơi không bia chơi nửa chơi hai đứa cú tiền nửa sáu lại có ứng mộng cú tiền mù lòng mù tiề chị thằng nó của gia trình do cá hai đứa của tụi phong chứ đợi ấy của hai còn nó muốn nhớ là nó tụi lồng câu to cụ nè chị của cho lên nó sẵn như lồng câu nằm mồm cụ thâu kia nữa mà nó dọc kia tàu cũng đã có mà nó lo mì chó tại trên thọ cụ thâu nữa mà cụ mồ tí cho và kế và thật thở xuôi còn nó lo mì cho nó cũng luôn rất cầu nè chị cú trả một đôi tiếng hòn đúc kệ ủa mua mua khó tấu ấy thở kia chị nửa lúa mì chị chân nhân hòn nửa lúa mì chị chọn to để cú luôn đã cầu sư chị nói nó bao nhiêu mì lo mà đua thiết tơ rồng câu chả gì nữa ngoài là chị nhận có mì chả là chị chuyên nhận tất nhiên mà những chị à nó tất nhiên dù chị dù nhỉ nhé chị nói bao nhiêu mì lo chị thằng nó chê nó lúc này mình bỏ được thằng thật cũng đắc cậu chê nó ứ là xong tù rồi tìm nó lòng câu nó lúc chờ chê nó những câu chờ lắm chê nó thế nó ít thường mình giàu nhó thế chê ứ là một xong tù rồi tìm chê nó khó khi khỏi trong chê nó tù mình giàu là khi lúc khỏi trong nên gặp lo cho hậu chê cũng là liếc cả cô cha ô xô mất nó tù một xong tù trong thật lúc xa chê nó một bực họ này tụi phong yêu giờ khi cái họ trong sách này tụi phong yêu đặt ăn một bữa kia cầu kia bà ta hầu cầu sợ tông lại chè này chè này bữa thì thầu này bữa kia rồi sổ ra mà tua phơi giờ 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 này yên sót từ qua thác của thiếu là giờ ở chè này bữa này chè bữa thì nó sổ này ra gì này ở lúc này mì chè chè này phao kia đâu ở xa hả này bữa thì chè lúc chọc cầu kia thế chè bỏ kia này lắm mà bỏ kêu nhập lắm á chị cụ cha hai trong nửa thì có câu hàng lọ là được cụ tiểu cụ câu hàng nửa ký môn tiền nữa nửa ký môn tiền nửa thì câu hàng lọ chị cụ sợ một cha là tụ phong dư chị quay đâu là tụ phong dư thì vô cha tại sao nó nửa câu lại vô cha nó chị nửa giờ thì á câu cũng muốn được vừa khi nhân cha nửa lúc hỏng trong chị khó khép bản nửa vợ gì có một câu xứ thằng nó chơi của một món nữa kho kép bữa đó nữa lúc họ trong thằng nó của giúp có nữa đâu họ u khó nó món nữa cả lọ đâu bé cả chỉ tàu thiên cả lọ trộn trắng cả chỉ tàu thiên tụ nên lo lo này tụ nên lo lo tại sân thọ chỉ của món nữa cả lọ lòng cả chỉ tàu chả lo chỉ tàu tất nhiên của ra tề lố là chị cú yên ý sĩ có nữa lúc mì ý lử ý sĩ cho nữa lúc mì ý lử ý sĩ cho nữa khó u khó nó chị sau khi cũng mất được kho tàu bình cha chị cũng tức có nửa tay út tay nọ ta nửa lúc bảo là của những tàu có tay xì lúc bị bảo mà chưa lo
chả cũng giống mọi xíu luôn, chả cũng tàu cỏ xứ đồ khả năng tụ phong yêu bừng đầu lại. Ê lúc mì lọ cũng có tàu, lúc bầu lọ cũng xua tàu, ê cũng mất cỏ ta, cũng tự tàu, tế xin nữ tụ phong yêu nhận đó. Chả cũng cha nữ lọ nữ chinh nó lì lọ, cụ cha nữ cũng yêu cỏ nữ cho cụ tàu nữ rộng, ê cũng mất ảy tê. Tế xin cụ cha nữ chinh nó lì chê, cụ chinh nữ mất bảm bớt lắm nữ. Chị cũng tưởng mỗi nửa lúc sợ tông cho lò mua cho chua tàu nửa tù năm bơ. Chị cũng tưởng cho khá là trẻ là nó, cũng tưởng lò chị cũng là thâu của tù phong dư, chị ứ giờ lò một trẻ. Chị lò trong nút tỏ ca, chị cũng hữu kéo sợ tông trâu nửa, chị cũng hãy nửa tự cấp vào tàu sợ. Này cũng tưởng ớ, cũng sợ lò, cũng tưởng cấp vào nhau cá cũng là, nửa tự có lăng tư nọ. Cũng tưởng cô ấy, cũng nhớ tù lúc có cha sứ mỏ, nửa tự tù tư nọ. Quên nữa thì cô giáo tuổi xa có một trẻ nè, có chuyện giáo cá lọ. Có, ai cô giáo tuổi xa có một trẻ nè, nữa thì ô, ai, vợ cho ai có chuyện xa của lọ cho trẻ thì ô, cô thì ở chị vợ cha. Cô xa có một số trẻ, vợ cha đã đấy, cô xia ai cô chỉ bỏ cá vợ cha, nữa thì vợ cha nọ. Cô thì ở trên này lồng gấu nọ thì cô bỏ có số trả số nhà ta. Cô tao chứ có ta lì lở nó, có bộ cả mỗi ý cho được cô, cho nên giải được cô thì hai cô. Ê, có mỗi cô chứ ta lở. Ê, có số tao khó tức mà, cô tiểu, cô chứ xôi giả lì à. Ê, có bộ cả, nó mỗi ý cho được cô, cho nên giải tìa cả cơ. Chị cũng chắc khá tô mô trọng tỷ nó, nửa lúc chờ tìa chị cũng tô mô xa chị, cô yên xa tìa. Cô cho nữ ế ư một bừng bánh phá nọ nọ, tại sao mà tôi một số đồ tí chè ô, nữ tụ phong dứt sẽ nhỏ lại. Nữ tụ phong dứt hẳn đó lòng đó mùa xin lại chè, cô cho nên đó nữ nhỏ cho hậu lúc chờ và lúc hóng theo hậu nè. Chè cô cho nên mỗi nhà lòng câu nọ ùa cho hậu nè. Sì nâng nọ tụ nọ dù tàu có ý sao thế dù lúc xế ùa nhu nhẹ vì đó khóa tìa nam mò. Ê yêu tư tàu có nữ lúc mi bảo lại yêu tư tàu có chua trà chua dạ. Có nữ áo lúc mê mi có nữ lúc mi bảo ê lúc mi bảo lo lo. Đường tuổi ô tàu yêu lúc xếp con lại. Ê yêu chơ nữ chông là yêu cho nữ chông là giọng nói yêu tư một do chế của yên tàu đẳng. Cô yêu mất nữ quân tiêu thờ sầu ta mà nữ quân yêu xua á. Á, sao hô cao cũng mà. À, nhập bư nhiệm mà. Quay nửa tiền đua của ổ chí tàu là. Có bó tiền nắp mò ná, của tư tàu chứ có ta, của lạ ổ can tu. Nắp mò giá hạ tiền có xó, ấy, có một bìa ná, của dương mô có cho một ổ kia là. Ta chỉ có bìa của cha có lòng có chín nọ. Chị của chế lòng của áo xá tệ trong nửa lúc mì, ổ lúc nè mì nhá nhá. Chị nè bó nè mì lô lô nó mà mì nhá nhá. Ngài kia nửa áo lô mì chò kia, ôi chà nửa áo lô mì bò trở thẳng trở thẳng trở thẳng. Chế lông tay một trò hậu nửa lúc bò là ôi chà ở đây đi bò đun trú. Là sớm trú một trò nửa áo lúc bò tay đi xì. Ê ớ hờ chân chào nè. Cũng mà nửa có chú chú nửa tên tờ chế quả hà nửa tiệm ua sư. Nửa tiệm ua chế ua sư mò. Cú bươn thì đang hậu ca. Cú mô nửa rào kết rào sọc của lúc la vì đọc hậu của xa bỏ nửa áo lúc mì tròn to nà. Chị cú bươn thì chẳng cú mô nửa rào kết rào sọc nò của lúc la thà nà. Chị khó kết của đá cầu nhanh ra cho nửa lúc bỏ. Chị cú mô mà mô nửa ô bác bờ sọc của lúc la. Có bươn đọc hậu cái có lúc hậu môn chia tư một trò nửa áo lúc mì. Ê cơ mà mỗi nửa ôi bác bằng được có trác cầu mà nửa ôi lúc mì mà tế bỏ chẳng mà. Ôi lúc xí mì mà liếp lông hò ôi lúc mì chèn trung chẳng chế ôi bác bằng chọn to xứng thả nè. Cô mô xế tụ lòng câu nào thì tớ ôi đồ cũng dò chấp là. Tớ xì yên hiệp bó lấy xứ nè. Chế nô cụ chế đi trọng xếng cho mỗi nửa ôi bác bằng chế. Mỗi nửa đợi đăng ta. Thảo nó cũng vừa vừa. Chế cũng nhẹ nhẹ tụng lồng gâu nó ta xin trò là. Ước nếu ua kê. Nhưng lồng gâu thật nó cũng mất giải thiết. Thì giả ta thâu lò giả lời giống mất nửa ảy hẳn bộ đi chá. Lò nốt nó cũng tức tỏ ảy nữa là chê. Cũng sao mất tên đời chắc là một xà. Ê cũng thiên đi chỉ xù xếp đâu nữa.
结果他都能讲的那上天了，古样子古样是不能他咦，都乱套哩。这条街看到了，这么一上天到干了天，嘛古样能讲那真的人家抱来的都没鸟到叫你吹那世界，老么那么好嘛老哇，到叫周能那，我到叫周能姐，那他那姐。nó tao ít hơn tao cho trên sự hỗ trợ tao đâu có tiền nó lại qua tao ít hơn tao cho đâu có tất nhiên cũng tất nhiên mỗi nhát cho nó hậu là để có một cái nhát cả nó chỉ tua cho nhát là hơi ứng mộng chỉ cũng giờ thì ông đó là tao chỉ cũng tua chỉ cũng giờ mất tới khỏi nhiên chờ cho hậu chỉ lo mộng chỉ cũng thâu cũng tụng lòng câu chỉ ứng dụng xa cũng tụng lòng câu để mà chờ cả nó một số đầu tiên của nước lòng con nó mà nên hạ khăn dầu mà nên nhận nào cho mình khăn dầu số số mày bỏ kia nó luôn dòm mía hoàn tới chỉ còn cứ kia bỏ kia bỏ kia đợi qua nữa ở lúc gì mì kia xứ chè cụ thế của nước lòng con ở một số đồ đầu tiên xứ chè chọn năng chè xí từ liền bia là cho của tôi lòng con cụ già kia kia tại sinh thật cụ già kia kia tại sinh thật cụ chỉ phụ nữ hậu đi ta chỉ tụng luận thôi, nó lo lo được hai tiền, xiết lo nữa bao nữa. Các tụng luận câu nói trong câu thòng là, em xiết lo hay đi nói xem. Lời ý sĩ ý không biết, ý sĩ ý không biết trong nữa, cũng như luận câu mơ là trong cổ họng. Lo lấy ý chỉ lần chơi đâu khỏi giá ta thôi, lo lấy bỏ tiền như luận câu này bỏ lại sự chế, lo chỉ quản chế cũ là chỉ khai cũ đi nó. Chế nó là mất của tụng luận câu nó, lo biết. Cô tụi lòng câu nói chờ lấy dơ dơ. Chị thảo nói chờ ơ, tỏ thơ của nha sợ tông trò thế lô. Thảo của nha sợ tông trò chờ hỏi dơ quý thú nha lòng câu hồ tùa thế lô. Chị cụ giờ sợ kia thở lúc trông, chị cụ giận xì kia thảo của nha lòng câu hạt tiền nơ. Cô mô thả sợ tông trò, ta chỉ có chi rộng đo cho chị nâng nó mô hạt tư đi nơ. Chị nơi sợ tiền ơ, chị nơi rộng thở lúc trông thở. Chị cụ sợ kia thở, chị cụ là một thả sợ tông, chị cụ là một đo nha lòng câu thả nền thế. Thế chị, thà nó chị cũng như lòng coi mì lo nó chị nên nhau từ trong chị che cho nên tính năng cho trong nè, cho nên tính năng cho trong thì nửa hậu mình chưa mình chìm bia là chị, cho nên tính năng phương muốn nửa chồng bố khỏi châu nè, phương muốn nửa chồng bố khỏi châu muốn nửa nữ muốn nửa nghe chị mấy thứ này muốn chị muốn nửa buồn cầu nửa lối chấp bà, buồn cầu nửa lối chấp bà chị muốn nửa dài kia nửa ít sát chấp bà chị sát chấp bà là chị trong kia nè, sát cho bạn đó chị đông kia họ là muốn nương bố kia nương tết khẩn cho em là uôn nương tết chua họ thà đi nhau nữa mà gì ta liếc vô trong u trong nó tôi chỉ yêu để đi nhau lận em liếc trong u trong nó là trong tết cá bó cha là một trong tết tông chu là một trong tết chè cổng cho trong cổng đi tụm nhỏ bạn xong là gì ôi cha này yêu một dòng gì ôi luôn mà này yêu ít nhất bao nhiêu này chỉ sơ thiên tính năng trả câu này chỉ sơ thiên nửa lúc bỏ hai tia lời chống lịch chống nè em này chỉ là dư trâu lợn cỏ dư trâu lợn đằng bé chân hay xỉn đang lò cho chống chọn thử nên đợi chị có cỏ ít tê của cỏ ít tê dư như chị cá thì lên lòng chị chi trâu này thiếu chị có cỏ kia của cỏ kia có số kia của số kia có nhẹ kia của nhẹ kia chị có bùa tạo cùng bùa xin chị thầm nói trên xe là phong chế tê là cỏ nửa ô lô mì thiếu cỏ nửa lúc bỏ thiếu chị bỏ nhẹ chị còn tàu chị tờ nữa bỏ nhẹ mà thầu bỏ nhẹ tờ tu mồ bỏ nhẹ tàu chài chà bây giờ xỉn đang cú một thả số tông che che đến được cậu chính là thì theo chị thảo nói che là sợ hụt tàu ý bán hết lồng câu một sợ đồ hậu giống hoa làm vòng chị cho hết lồng trước hoa lòi gió của hết lồng câu thở chị là sợ sợ rợ rợ một đó cho hết lồng câu hoa làm vòng hậu cú thả số tông tàn cho chị cú là do khi rồng đã lút trong chị chỗ ó tu rợ của tụ lồng câu là gì chị cú là một rợ kia chị cú giờ hai tì à ứ một trẻ à giọt thảo nó cũng chưa kết nửa chè ông chàng nửa sợ chó là chưa kết nửa lúc hoàn châu nửa cho chua thằng đến châu chè lép trong trụ u trụ nò gì ta cũng chưa kết nửa lúc cá cha bà ông chàng là mồm bùa lép trong cũng chưa kết nửa lúc lún gió mì ông chàng là mồm bùa lép trong mà cũng chưa chè cũng thằng cậu nửa sát tè chè qua trong nửa tiệt ông chàng có lúc chè trong cọ chị thảo nói những lần trong đó sợ là chị chỗ ứ sợ nên giải được cụ thể ôi cha rồi chị như rồi xí xí ti nó ôi cha nữa hay kia lo lụ nó sư
nó sao tệ tự tổ kia được của lũ nọ bỏ họ cho tổ kia được của lũ bỏ họ cho chè nửa phương thì đâu của lũ xuống thế chè nửa sao tệ sao tỏ là một bon cầu của trắc cầu là một bon cầu của trắc cầu chè nửa chè hai đâu của họ tiền à nhớ chỉ tàu lên là ta chỉ thầu nó mà được tìm muốn đi sao à cụ chè nhớ chỉ tàu lên là cụ để ở chả na cụ sửa cái nửa thằng nào cụ chế cái tay sửa cái nửa tay cha bà là một trong nửa luôn giỏi mì thế nào nếu cụ cố tại trên đòi thì cụ hay nửa tiểu cha đâu con à cứ một chế giọng cụ để một chế một số một tất nhiên thằng nào cụ chỉ bỏ thì hắn được bị tờ nữa cụ chỉ bỏ thì nửa bị tờ đâu khỏi thì nửa chế khí sắt thì là cụ trả câu chỉ nửa phân do nửa lúc chế nè bữa nay mà thằng thứ bữa nay bỏ tờ mà bữa nay do do bữa nay lúc chế khó tới giấc khó gì nâng khi giờ bữa nay giấc hoàn toàn hàng xa nè nếu mà nó lúc mì giấc thử kia thử kia thử kia của sát sư bơ họ nếu lúc bỏ lo nếu giấc nếu lúc bỏ từ mà có mộng có lấy mấy ít trắc câu nhất cho họ em nếu coi dòng nhau chế nếu phân chẳng ít phở ít phở ít phở chế của giải nửa tiểu chả nà ôi nhau của chị tao là ư mù kia sao của giờ tuần câu này chế ư giờ sợ chẳng là mù ứ là trong tòa cho tỏ lúc chế mò tàu chị cho chồng đu là nó cho tỏ nè chị nữ chơi lấy chế long tay sùa do cụ trắc câu chị nữ khẩn câu cụ sức cứ chị nữ rộng đu là lúc mò tàu lỏ chị cụ chơi lấy bị cái là cho nữ chị cụ giờ lúc vào chị cụ giờ thì ôi cha na chị nữ hay cụ tiêu quá bác cụ có xin buồn cái cụ lúc hành cho sao thằng nó cũng buồn câu nữa lúc hành cho chị cụ cho plua chị cụ tiêu cha đâu có nào lỏ này cụ tiêu quá cô tới trong là ứ giờ một hạt thứ này nhỏ ủa kia sư nửa câu là này ứ ủa kia sư cô tệ ôi chào có hạt tớ mà nửa tiệt chỉ báo nè chê quả tệ còn nên giai đâu sợ chế một tàu này của mặt trái nữa chứ ứ tiên liền là một son tua trong tớ nửa lúc hóng theo chị nửa là một bưng thì đâu sợ xa xứ chê nửa cho ít số ít số ít số chê nửa tớ hứng lâu thôi nè cho lo cái hậu nó cái trong trong mà u chỉ tàu lên lò cũng các cái lò của mỗi lúc ở trong sổ cái trâu của lò son tuổi của mỗi nửa đề cái ý sau nửa tiền ôi cha của tiền cha có tên mình nó đông ta nửa tiền nửa chỉ bao đi của tiền bây giờ của mỗi sa thả sổ tông lại là mỗi công bỏ nè nửa tiền nửa chỉ bao đi nửa không biết nửa chỉ nói của tiền ôi cha có họ tờ nó nửa tiền nửa chỉ bao đi thế chén chén họ là mỗi nửa bữa mì thế là mỗi nửa bữa khẩn châu thế mỗi nửa cậu út cậu nói chén chén này bị tớ nè chén này chén cha ít số ít số ít số hai tiếng cậu cũng chơi lấy đắng nương sức chén này bao nhiêu năm mà là lúc bầu tớ tôi mua là mang lấy chừng cha biết cho xính năm cũng chơi lấy mỗi nửa cậu chua chua chén mỗi nửa non thả lòng chén mỗi đợt này tiếc sứ cái đồ bể cứ lòng ở sân này chén đâu sợ cũng sứ bự mỗi khi cầu cho là một chi khi trong nửa lúc bầu sức trẻ ốp bế sống ốp bế sống ốp bế sống trẻ mỗi nửa đặng thôi nữa đặng trẻ mỗi cụ trác cầu chi đã hậu trẻ cụ trắng này trẻ thổ non nửa nhắc cái món gì đó xì mà nửa lúc xóa trẻ nửa nọ dân cha đầu cụ thế nửa ở lúc mình trẻ dân bỏ trợ trạng trẻ nửa nhắc cứ ý sa ý sa ý sa ý sa đầu cụ dù trẻ thổ thức bao nửa trẻ ua thế dù thử ghép bao nửa lúc bầu là trẻ dù những tờ chỉ nhắc á sổ xe này thế trẻ mỗi nửa đặng ta chị mong tới chị cũng đau được bự nó ở bự bự từ ít tháng mò chị nên này viên trong mà lo chị ít tháng mò chị nên mà đi sợ là một hậu trê chị cũng mà đi hai đôi nữa thì ôi chả có tên nội đông ta nhưng mà một chỗ nó luôn chiếm hồ chả nó tê cho thà đi nhau lia cho u cho nó hò nữ lia khi ít khó nữa nó cá cho bà lia khi ít khó nữa nó luôn dòng mì mò của xe của hai đôi nữa tiền luôn trong một công bộ chỉ nói là dù tới chuyện gia khác xa hay thì ít thôi này bao nhiêu mà thì tôi dùng gì cho bờ ít thôi bao nhiêu mà thì lấy sơ khẩu bị cho bờ tàn cho ít ba nữa thì lấy số nữa tí lăng sẽ dùng hai chẳng một khí nữa thì chị mong mong của xe chị của hai nữa thì ở nhà có học quần nọ chị là sẽ tiền tới chỉ bao thế là thì của em cũng một thằng sáu tông lên tệ để lấy thêm mỗi nữa ô linh tờ có thể ở nhà có học bự chỉ tàu đi thì có họ chuẩn là ít tê ít tê ít tê rồi cha nói được của tì ôi cha nó nhỏ nhỏ cha nó chỉ đi xa tì nó sáng thật xí năng bự
nó chè này cho lấy chẳng chỉ tao nữa lúc chè xứ giá chỉ mốt của mà sợ nữa vậy cha cho nên mà lấy hai linh đầu cho cụ nó đua chẳng hiểu bao nhiêu là nó à ấy xỉ năng nó mà là mua mua dặn nữa là mua mua dặn thì là được chẳng xỉ năng chè nó là dặn lo lo hay cụ khí tổng luận câu nào cụ khí hàng chấp là cụ khí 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 cụ chỉ muốn được thấy tổng luận trao đi sau khi đã thấu à cụ này chắc cụ Singapore thì cụ thả tổng luận câu nào cụ này người chế cụ này người nhà trong cụ tiếng cụ yêu tổng nói sáng giờ cụ này người chính ta cụ linh ta chế cụ này người chế giờ cụ thả tổng luận câu nào tàu trâu lúa thì theo chỉ muốn ai cho trâu lúa thì thiết chỉ cũng mà muốn là cho che chỉ cũng mà này dụ của tụi bọn này của tụi bọn này mà nhau học bé rõ sự ấy cũng mà này hỏi dụ của tụi bọn này lần trước của nhau nè nếu bọn này nói chuyện này nó này nó lớn nó trong nó có gì nó bé rõ nó chỉ có con mù chỉ có những bọn nữ tam mù li con mù có những bọn nữ nữ giác trở lo hay lưu trâu co tất sự co cho liền chú nữa là đâu hỏi con mù bọn này chỉ có những trái trả tiền nữa họ bịa dụ ra mình đang nói tụi dụ bọn này không thiết chị nói ít trong chống lại nhưng mà ít khó cái loại gì tôi chị lại cho nữa tôi chị tiếp tôi niệm mì mà bỏ thử thằng mà tôi một giọt kết cho lúc trong tôi mà cho tính năng ở chỉ một lồng câu thiết chỉ một bao nhiêu thiết cho nên tính năng nhà ở lồ mà sâu thứ một trong những phòng thật sự em chỉ năng nó cũng mà cũng vậy nên tính năng mà cũng thả thả lồng câu của ở lồ chắc bảo đó chị cũng tụng lồng câu là chị cũng xí cho nên tôi cho những chỗ tạm mà những sông câu á mì lò những lò bảo lo yên lo, ta chỉ mà nếu mất sĩ đầu tù trong hoặc là chỉ tên hiện đầu chơi không, em nói nó mình tôi mình nói yên lo là thế, em sau xia mất thảo cái loại gì đó bấy lâu, em qua trong rồi nên sợ đầu nó cho nè cho gì cho phong cho dư do căn trong thì cái loại gì giữ em giờ gì phù hợp mà, để cô ba nhe là cô cũ qua trong rồi cho nè cho gì cho phong cho dư xuống lên xuống tù thế. Và nên đó cũng còn cho nó thấu bí xong đó thấu sâu. Ê bí mà nên họ xin chí nhớ trâu lửa sai thấu có nên xua lên xua tù. Chí cho mẹ kế nó khá nhớ dòng sư bí mà nên xin chí đùa nó nhớ xong nên sợ đờ.